Manipur ki amatang haibi bangang godra. Lai phawgum phawbiram gene. Manipur ki lairiba constituency hufu sigi manungda handak tampaki constituency amada bina hobamagi makutta bina hobama choidna turadong bina hobamagi makutta bina hobama choidna turadong. Kangla sumangda nupi oibisingna firol yaudana yaningdabagi kholau lauragani haibani khaibi thong sarani haibadi kangleipung asida akanba irang lakani matam aduda ima oibisingna khutta maira paiduna yeknaba singdagi kangleisa singbu kannaba hotnagani haibani nongpok thong hanglani nongchup thong thinglani haibadi nongchup lomdagi lakpa laining sing salaicha singna ninglaroi kanglaipakki laining thok sanamahi ipudau pakhang bagi lainingbu ningba kangleisa singna haunaragani haibani awang hau ngaurakani ningai chakri thanglani haibadi chingda khundariba chingmi ichil inau kharana phattaba wakhalbu afaba awangba wakhalni lanna khanduna yelhongaidagi khundaminarakliba yelhomi ichil inau singbu nungsidaba pijaningdaba laiminaningdaba phattaba wakhal khanduna toina angau aphaigum khatnaba haurakani haibani pu ahum chainaragani haibadi kanglup natraga furuk ahum lan thoklagani haibani tongjai marilda samu litkini haibadi hayeng matam amada chakrik nakrik naramba mian machasing kangleipakta leiba kiduna chenkini haibani kangla sumangda ngakha sangbai haidokani haibadi hayeng matam amada kanglada lai saba akhang ahai saba maichau mainau sengdaba phattaba maiba maibi mioi kaya ikai firuk khumgani makhoibu laigi chairak phangani haibani nongthaktagi yotum nungdum tarakini haibadi yuhar toina hagani nonglei nusit tawgani chingning khairakani ising ichau thokani tahaidraba uhaidraba thodok mayam ama urakini haibani tara saksu tanglani chabi naba leiroi sanpot khulang taretpu amatang hinghogani haibadi matam amada tara sak chaba phangnaраkloi mising taret ki manungda amatang hinghogani sak chanaba hinghogadaba mi kangleipak asida yamlaroi haibani yotki poloi laigi samjet haibadi thang nongmai bom top nuclear weapon kayagi oiba malemgi oiba lan ama lakani maduna malemgi oina poloi oigani leiriba juk chak asi loishingani loinana haugadawriba juk chak asida laigi samjet hatuna masagi haurakpham khangdaba changjafam khangdaba masagi laibu ningdaba migi laibu ningba mabuk phattaba karamba masagi mama mapa machin manau majatibu mapurupu nungsidaba poknafam lamdambu nungsidaba inat lainingbu miraiba miyoisingdi malem kaubi lairembi imana samjet hathaduna samda lairamba paklamba phattaba singbu lauthokibagum malem asidagi lauthokigani haibani haurakpham thiyu changjafam khangu haibadi nasa nasagi poknafam lamdam ima masak khangu apokpa apokpi masak khangu inat laining masak khangu nungsiyu ningjau khurumjau amakpa ani longdaba wakhalga loinana madutana yaifaba punsi ama oigani malemgi ising chahalise kaigena nangna chahalise kaigena ba nangna ising chahale bakon batutala nangna sidai kita bakon batutala nang kadagena wa ising chahalise nang Come look at this. मार साले का खोपड़ी तोड़ साले का
ꯃꯥ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯐꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦꯍꯦ ꯍꯧꯔꯛꯑꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯩ ꯂꯝꯗꯩꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗꯩꯅꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯅꯪ ꯇꯥꯂꯨ ꯈꯣꯏꯅꯤꯗꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯤꯂꯤ ꯀꯧꯒꯅꯤ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯒꯤ ꯁꯤꯔꯣꯏꯗ ꯁꯥꯠꯄꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯂꯤꯂꯤꯗꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯁꯨ ꯎꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯌꯥꯝ ꯆꯠꯂꯤ ꯅꯪꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯐꯖꯔꯝꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯁ ꯃꯤꯠ ꯅꯥꯕꯗ ꯇꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯏꯁꯩ ꯈꯤꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯂꯤꯠꯂꯦ ꯕ꯭ꯂꯥꯎꯁꯁꯨ ꯃꯇꯠ ꯅꯕꯨꯛꯁꯨ ꯆꯣꯡꯉꯦ ꯗꯗ꯭ꯔꯪ ꯁꯥꯔꯤꯒ ꯁꯦꯠꯂꯦ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯥꯗ ꯆꯠꯊꯣꯛꯀꯗ꯭ꯔꯛ ꯁꯤ ꯏꯁꯩꯁꯦ ꯇꯥꯝꯕꯤ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯃꯤꯡꯗꯥ ꯊꯨꯜ ꯀꯥꯏꯗꯅꯣ ꯊꯤꯜꯂꯝꯃꯒꯦꯗꯅ ꯑꯦ ꯐꯝꯄꯥꯛꯇꯨꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯂꯨ ꯕꯣꯔꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯔꯨꯔꯕꯣ ꯑꯦꯔꯥ ꯃꯊꯛꯄꯨ ꯀꯨꯞꯄꯗꯤ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯂꯥꯎꯕ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕꯅꯤꯗ खरा थेंदोखरे साव यादेको ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦꯗ ꯃꯊꯛ ꯀꯨꯞꯄ ꯃꯣꯃꯣ ꯂꯥꯎꯕ ꯐꯝꯄꯥꯛꯁꯤꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯍꯛꯆꯤꯛ ꯂꯥꯡꯖꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯂꯩꯕꯤꯍꯧꯈꯣꯅꯦ ꯍꯥ एबेमा मथा कुप्पा मोमो लाउबा फम्पाक्तो मिसी चादना सिबा याम याउरमनिको ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯅꯨꯡꯊꯤꯟꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯁꯥꯔꯕ ꯄꯨꯡ ꯑꯃ ꯇꯥꯕ ꯑꯗꯥꯏꯗ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯂꯩ ꯈꯔ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩ ꯌꯣꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯁꯦꯟꯗꯟꯁꯨ ꯇꯣꯡꯗꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯐꯥꯎꯏ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯈꯣꯡꯎꯞ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯗ ꯄꯤ ꯈꯣꯡꯎꯞꯁꯦ ꯇꯣꯡꯖꯜꯂꯣꯅ ꯍꯥꯏ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯎꯞꯇꯣ ꯊꯨꯅ ꯇꯣꯡꯖꯜꯂꯒ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯣ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪ ꯏꯁꯣꯔꯥꯅ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩ ꯏꯁꯣꯔ ꯅꯠꯇꯦꯅ ꯍꯥꯏ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯏꯁꯣꯔꯗ ꯅꯤꯖꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯦ ꯏꯁꯣꯔ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯡꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯎꯞ ꯑꯝꯇ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯍꯟꯈꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯏꯁꯣꯔꯒ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯣꯏꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯕ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯅꯤ ꯄꯤ ꯌꯦꯡ ꯑꯃ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯃꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡ ꯑꯃꯒ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯂꯦꯝꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯝꯇ ꯄꯨꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯕꯗꯣ ꯈꯜꯂꯒ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯣꯏꯁꯤ तुनु कोलो सकिसिना हे हुजुकी मतमजिदिने सी ngaktani पाखंग मसासिंगना गाड़ी मसा तोंगो कोइ पछपछे ना होंग अमम नोइ पुनरे हारिम करिगिनो तासेंबा ओ लेसाबी मसा जिंगदो पोननबा कइनो हाइसिबो लेसाबिउ पाखंना पोइ हाइसिबो ओ अंगांग ओरिंग दि चाखोलिनेदना ममा मपा जिंगना ति सेंटर तो लुइ थमजलेदना मतमदुदि ममा मपा जिंगना पोहौद्रबा अदुना लेसाबी फारा कांदा पाखंजिना लुइ पोरेदना अस वारी मिस्लासी फसत्र यंगोमे I local फजरिबनिने गजबगी हौरक्फमनी नंदी नुंसिबगी तिलफमनी नंदी ब्रो से वर्जिन लो नत्रगा वर्जिन नतब्रो नंग कसन से याम हक्सिन मंद्रो ब्रो ꯁꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯗ ꯅꯠꯇꯦ ꯆꯥꯅꯕꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯁꯥꯏ ꯃꯊꯪ ꯎꯅꯕꯗꯗꯤ ꯏꯔꯨꯖꯔꯛꯑꯣ ꯅꯝꯊꯤꯌꯦ